Nou bilten miliy lazournen pour sa Zedi le 19 Zanvye. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, in annan en retar dan ler ki progranm radyo ek televizyon SBC in konmanse bomaten, apre ki en gro pye bodanmyen ti tonbe e blok larantre stasyon SBC. Bann etidyan S5 partou atraver Mahé e Praslin in al kot lekol ozordi pour al kolekte zot rezilta IGCSE. Lasanble Nasyonal i bouz zot loperasyon tanporerman kot batiman Mize Nasyonal anvil. Lo kote enternasyonal, Premye Minis New Zealand, Jacinda Ardern, in anons son demisyon akoz i dir i napa ase lenerzi pour kontinyen apre preski dir 5, 6 an dan sa pos. Annou vwar bann nouvel an detay. Travay pour deblok en morso semen ki antre kot SBC Hermitage in terminen apre ki en gro pye bodanmyen ti tonm atraver semen granmaten. Ler bann travayer SBC ti arive dan ver 5 er, zot pa ti kapab ariv dan stasyon pour travay. Byen bomaten, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, ti'n konmans netway sa landrwa avek lasistans en kontrakter pour konmans tir sa pye dibwa atraver semen. E sete en pti pe apre 7 er ki travayer ti fer en pti louvertir ki zot in kapab ganny akse avek stasyon SBC. Sa ti fer ki ti annan en retar pour bann progranm labitid lo radyo e televizyon pour konmanse. Parey Bonzour Sesel ki ti bezwen konmans apre 7 er e Radio Sesel osi, bann progranm ti konmanse apre 7 er osi. E ler sa pye dibwa in tonbe, in osi anmenn avek li bann kab elektrisite. PUC ki ti la pour ede in fini rekonekte kouran kot bann lakour ki ti'n ganny afekte. Zot in bezwen ranplas en poto elektrik e osi repar plizyer laliny kouran ki ti'n kase. Bann servis telekominikasyon osi ti'n ganny afekte. Bann etidyan S5 ki'n ganny zot rezilta GCSE, DELF ek legzanmen nasyonal ozordi. Anse Royale i parmi lekol kot nou lekip in pase. Laplipar bann etidyan i dir ki zot satisfe avek zot rezilta. Satisfe avek mon rezilta, mon byen kontan. Ki bann size GCSE ki ou'n fer? Mon'n fer geography, maths core, Angle extended, apre ICT. Santi mon eksite, apre mon kontan mon'n pas. En pti pe ki bann preparasyon ki ou'n fer? Study pour en mwan, lev granmaten pour study, annan de ler pa dormi, apre mon ava lev granmaten. So mon plis study e practice pour bann licence exam ki pe vini. Ki ou swa? STA pour lakwizin, head kitchen. Kot lekol Plaisance Segonder, Depite Letid laba, Sir Andy Morel, i eksplik latmosfer kot lekol Plaisance. Nou'n konmanse straight away depi 9 er. So far nou ase byen. Manrmay i eksite menm pour ganny zot bann rezilta. I annan en mixed feeling ant bann manrmay, i annan ki kontan zot bann rezilta ki zot in gannyen, i annan ki pa kontan, i montre dezapwentman. I annan ki rezilta i beyond zot ekspektasyon, zot kontan ki mannyer zot in perform. E nou, nou la konman sa pti soutyen an plis pour gid bann manrmay, donn zot sa pti konfor avan zot depar avek nou. Nou dir manrmay ziska dan 2 er, selman nou pe tap tou pour nou donn tou nou bann rezilta. Me selman par kont i annan ki'n text mwan, ki'n ganny kontak ki pa dan pei, so zot dir mwan demen, i annan pandan lasemenn osi tou. Nou fleksib, nou pou accommodate bann manrmay. Lo kote Praslin, i annan 80 etidyan lekol segonder Grand Anse Praslin ki'n fer omwen en legzanmen IGCSE e zot tou zot in pas zot legzanmen. In annan en logmantasyon dan lakantite etidyan ki'n fer serten size parey ICT, teknolozi lenformasyon kominikasyon. Depite Direkter Lekol Segonder Praslin, Birgitta Crispin, i dir an zeneral lekol i apresye zefor ki etidyan in fer. Par la osi and above, that is above 60, i annan size ki i annan en pti bes ladan. Par egzanp, si nou pe get bann sciences, i annan en pti bes dan zot performance C and above, savedir pa tou zanfan ki pe kapab score C and above. Zot pe pas, me selman pa avek en principal pass. Size ki'n fer vreman byen, bann ki zanfan pe ganny C and above pour tou. OK? Par egzanp, Angle, nou annan history osi, nou annan maths osi ki'n fer quite good. Me selman keksoz ki nou bezwen realize, i tou depan osi kantite kandida ki sa size pe anrezistre. Annan size kekfwa i kapab annan zis enn ouswa de kandida, annan size i kapab annan apepre 50 kandida, so sa i kapab anmenn en diferans dan son poursantaz osi ki i donnen. Apre lanons ki sesyon Lasanble Nasyonal pou repran travay ofisyel an Mars akoz travay renovasyon ki pe fer dan lasal e serten parti batiman Lasanble, Spiker Lasanble Nasyonal i dir menm si sesyon pou repran an Mars, me lezot travay Lasanble zot pe deroule an se moman. Spiker Roger Mancienne i donn plis detay lo sa size. Les mwan pran sa lokazyon pour asir ou menm e pour asir nou piblik ki sa letan ki nou pe pran la, ki fer ki nou pe retard konmansman Lasanble pour sa lannen, i pa en leskiz pour nou zis prolonz nou konze. Definitivman, i annan en kantite keksoz enportan ki pe pase. E si zot war nou la dan sa lasal ozordi, se akoz nou pe servi sa lasal pour lemoman pour nou kapab fer lezot progranm travay ki nou bezwen fer, akoz nou pa kapab servi Lasanble. Avan yer, nou'n resevwar delegasyon Zaponnen, en delegasyon parlmanter, enkli gouvernman ki pe vizit Sesel e ki pe vizit bann proze korperasyon Zapon. Yer, nou'n rankont avek en delegasyon Sid-Afriken ki pe vizit nou pour diskit travay parlman dan zot kote, dan nou kote. E apard mwan avek Madanm Clerk, i annan plizyer manm Lasanble ki'n enplike dan toulede sa bann rankont. I annan bann komite ki'n zwenn zot. Donk, sa i en legzanp pour montre ki mannyer travay pe kontinyen. Travay komite dan Lasanble i profite par sa bann moman kot napa sitting, kot bann manm i kapab pli konsantre lo vizit e lo meeting. E osi, mon le ki piblik i realize pour dir sa i en lokazyon osi pour zot MNA kapab travay dan distrik. E si zot annan konsern avek zot MNA, i en bon moman pour apros zot e pour ganny zot latansyon. I annan trwa kalite travay ki nou pe antreprann la. Enn, se serten reparasyon ki neseser apre bann lensidan inondasyon ki nou'n gannyen dan Lasanble. E dernyen ti an Septanm, kot en tiyo ki al dan en tenk delo ti mal fonksyonnen e ti fer en linondasyon dan chamber, ki'n fer serten domaz flooring akoz sa dibwa partou in ganny andomaze. Dezyenm kalite travay, se nou pe sanz konfigirasyon sez dan Lasanble. E trwazyenm kalite travay, se nou pe resanz sistenm mikrofonn. Sa trwa konponan in ariv en kou apepre 900 000, 950 000 roupi. E sa ti osi dernyen size dan nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.